Iyatu sebenarnya ini lebih banyak ki peluang mendapat pekerjaan dibanding orang-orang yang sekolah bukan di madrasah. Iya. Kegana makkeda, ya ko maccaki mabbarasanji jama-jama manemmu ya tu. Ya apa tu mau tu mau, iya pa nasengi, aga senna jama-jamang, iya ko tami pegawai negeri, pegawai sara mato iyaro. Itu malah pegawai sara diga pensiunna. Ko maccaki mabbarasanji, upodangngi nai. Ya ko maccani nak mabbarasanji, macca toni imang, macca toni mangaji, macca toni mappidato, macca toni mabbasara, ai, insya Allah. Dena mu pokokna nasappa kita we. Wala riwere contoh akkeda iya anak, dena paja ka nasappa te. Ya ko makkeda te ko madrasah diga jama-jamanna tauwe, ai, engka ka najinna jama-jamangnge. Pammasena barakka'na madrasae, baka upodangngi narekko engka anak-anakta ibabba-babba ko gurue. Apa iyo ita makkukkuewe lagi viral, Ibu Bapak sekalian. Iya. Banyak sekali di TikTok itu memberikan contoh gambaran. Iya, dena gaga guru melo murusu ana'e. Iya, dia toh mengajar saja, lagi tidak sudah menghilangkan namanya rasa mendidik. Oke, Pak. Apa engkaro kejadian tentu kita maneng. Itu siko iya, iya kongka anakta bababiang adiri babba ko gurue. Pada nange naseng alena, Pak, wakili camat. Aja tappa mallaporo ko polisie. Akkutanangngi jolo magi ne babba anakta. Iya ko makkeda mappeloi, we, ala motu deceng, apa de tu wite kasi tababba moi. Iya, sama saya di pesantren, Pak, dulu, waktu saya kepala sekolah di pesantren As-Salman, upoda memang ni gurue makkeda ko tapatame anak tokkoe, lanro massepe mambai. Iya, saya kasih tahu begitu. Makkeda ro ibu aga ya selanro massepe, adaku engka anak tama koe baja metto naringi tau e baja. Ina dini cellaki dina lempu. Jadi obabba tu anakta, nappa ni kokkoe pesantren ibu, tania tu anakta obabba. Kebbi ko iyaseng kerka, iya kokkoe pesantrengnge anakku, lisu peti lo bolata nappa anakta. Makkeda emma'na, nyawana bang mutoroangnga ustaz. Wai, alaku cocok ni tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Yang terhormat dan kami takzimi Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Pinrang, hadirin wal hadirat, insya Allah semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Ale malebbina Nabitta, magiro nawedding namakanja sipa'na. Ya, ini penting. Terutama orang tua siswa perlu diperhatikan. Magiro Nabitta nawedding makanja sipa'na. Onro kanja'na sipa'na Nabitta, Puang Allah Ta'ala mangakuiwi ri lalenna Korangnge, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad coppo'naki to makanja'e sipa'na. Nah, iyanaro melo irita makkeda magiro Nabitta nawedding makanja sipa'na. Kita mundur dulu. Iyaro indo'na Nabitta yaseng Siti Aminah. Ambo'na riyaseng Abdullah. Nanappai millo doa Siti Aminah wettunna naruntu te sipulung-pulung, makkeda Siti Aminah, "Aga je nakappu tekkoro?" Makkedai pakkampongnge, "Engka anak muda kallolo makanja sipa'na." Maka berdoalah Siti Aminah, "E Puang, tennapodo tapasiputotoka burane makanja'e sipa'na." Yakin dan percaya, yakkongka makkunrai millo doang makkeda tennapodo siputotoka kalloloro makanja'e sipa'na, yakin makkeda itu makkunrai makanja to sipa'na. Pada akhirnya natarima Puang Allah Ta'ala. Bukan justru doa yang lain. Iya mega wita makkukkuewe tennapodo siputotoka iyaro kallolo megae hettona. Tennapodo siputotoka iyaro kallolo megae waramparanna. Engka tu narampe Nabitta, "Man tazawwaja imra'atan limaliha," nigi-nigi poji siddie tau nasaba waramparanna mi nakkattai, "lam yazidahu illa faqran," degaga itambaiyangngi banna apakkerekeng simata. "Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha," nigi-nigi poji siddie tau nasaba abbatirenna mi nalellung, "lam yazidahu illa dana'atan," tidak ada yang ditambahkan kecuali kehinaan semata. Nah, sekarang, Prosesna ro nangnge makkeda ternyata membentuk anak pribadi yang baik itu mestinya sejak mencari bibit. Makanya Sayyidina Ali pernah menyampaikan begini, "Terlambatlah orang mendidik anaknya 15 tahun sebelum lahir." Maksudnya apa? Pekko diaseng makkeda terlambat ni tauwe yako 15 tahun sebelum jaji. Bettuanna nappaki sappa rangeng sebenarnya, sini sudah ada pendidikan. Makanya tomatoa riolo makanja. De'na sambarangan, de'na pada makkukkuewe. Iya tomatoa riolo ko nasapparengngi abbeneang anakna, naita jolo nakkutanangngi, niga anak iyaro? Maga ambo'na? Makkeda, "Oh, ambo'na pegawai sara." Amma'na? Nase, "Guru mangaji." Makkeda gurutta, "Cocok ni, makanja ni iyatu." Nasaba maga sini tomatoa malebbi kengke hadere, biasa kita dengar buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Namo meniro engka mato mabela de nasiaga. Kebetulan ero kaluku e ko coppo'na bulu e monro tuo, taddenna i buana maggalenro-galenro no. Engka tona makkoro buah jatuh jauh dari pohonnya. Ya. Seterusnya sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Gangkanna itarimai ro. Itarimai. Padahal sialai Nabitta, Abdullah sibawa Sitti Aminah. Nasaba siruntu'i tau kanja, pada tau kanja, ambo malempu, indo malempu, maka lahirlah anak yang paling jujur di muka bumi ini. Siapa itu? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, seterusnya, iyapa na makkukkuewe lelle toi. Maderri engkai pitangngi okko amma'na nasai de. Ulebbireng naseng iyaro taroni naseng ma degaga jama-jamanna, yang penting magarettai. Mappiara iti lai. Iya nengka tau mappigaretta degaga jama-jamanna iti lai iya tu. Bettuanna ipanganre, panganre de nattello. Apa degaga jama-jamanna? Itu. Iyapa sini tomatoa malebbi kengke hadere engka tau ro mamile karena agamanya. Iya ko agama lebih tena sebab agama, insya Allah saya yakin agama mampu membahagiakan dunia akhirat. Iya. Seterusnya, gangkanna sini tomatoa malebbi kengke hadere sialero, wettunna naetampu ale malebbina Nabitta, duampuleng etampu'na, matei alena lapong ambo. Tidak lama kemudian jaji Nabitta. Wettunna jaji Nabitta, iyaro alena Abu Abdul Muttalib, nenena Nabitta, dena sembarangan tau nareang. Eganna tau millo-millo pasusu ro ale malebbi Nabitta, tapi yang diserahkan itu hanya kepada Halimatus Sa'diyah. Magi Halimatus Sa'diyah? Wettunna makkeda niga melo pasusu anakku iyawe, alena Halimatus Sa'diyah pendek limanna, amo dega duina, amo dega gambona, iyapa. Tapi apakah nenek Nabi langsung menyerahkan? Ternyata tidak. Nolli jolo, ta'ali ila huna, okko jolo mulawe. Masmuki, niga setta. Kenapa dia tanyakan namanya? Ternyata namanya itu, Pak, bukan sekedar nama, itu bisa bermakna kepada yang bersangkutan, bisa menjadi doa. Ternyata iyaro nangnge ro Halimatus Sa'diyah, napikkirikini nangnge Abdul Muttalib, nene Nabi, takkeda, "Oh, Halimatus Sa'diyah makkunrai manyameng kininnawa." Oh, cocok ni, ina wedding mala pukul. Artinya apa? Termasuk idi pakkampi'e, gurue, iya nateddengngi nyameng kininnawae, marejji tu tama paddissengengnge ko santarie. Siangka maneng piro manyameng kininnawa turi mita anana'e. Pada akhirnya, iya ko turi manyameng kininnawa kitu, insya Allah, sininna weddingngi yabbere maneng. Dan itulah termasuk bagian daripada kurikulum cinta ini adalah selalu ingin memberi. Iya. Mappada Nabitta. Beliau kan ini cintanya luar biasa. Belum ada yang bisa menyamai sampai hari ini. Bagaimana cintanya Nabi kepada umat? Bapak Ibu yang hadir, mereka itu suka memberi maaf. Mo pekko caina tauwe, mo pekko aganna, tette je tuli naddampengi tauwe. Itulah Nabitta. Ya. Nah, terus kita guru ini, Bapak Ibu yang hadir, iya ko iya nariyulle papole ri lalenna atitta, insya Allah bahkan de' natama mappagguru sebelum dia berdoa. Jangan dianggap biasa doa, Pak. Saya sangat merasakan yang namanya doa. Saya alhamdulillah tabe pimpinan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Al Hasyimiyah. Baru berjalan masuk tahun keempat. Alhamdulillah santrinya sudah lebih 200. Termasuk pesantren baru. Bangunannya luar biasa, alhamdulillah. Wedding matoki jokka-jokka lo Massepe, bawaki sumbangan. Alhamdulillah, saya andalkan apa, Bapak sekalian? Berdoa. Saya tidak tidur sebelum berdoa. Apa doa saya? Ya Allah, berikanlah kecerdasan santriku, anak-anakku, sebagaimana Engkau memberikan kecerdasan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jadikanlah akhlaknya anak-anak kami ini berakhlakul karimah sebagaimana akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya mo doa e. Tillaui supaya macca anakta pada acca Nabitta, makkampe madeceng pada-pada ampe Nabitta, insya Allah. De' to tu gaga artina ko cerdasi tapi kurang ajara. Iya tosi ko macca na kurang ajara, Bapak sekalian, sini teman-teman bikin ke hadere, marommo, de' naisseng pakalebbi i tauwe. Nah, ini penting. Jadi, ko kesiangkangnge, Pak, insya Allah, saya tidak tidur, Bapak yang hadir, setiap malam, secapek apapun saya tiba di rumah, saya minta maaf. Tania makkeda puji riale. Saya mau supaya ibu-ibu ini, terutama tenaga pendidik, naperhatikan iyaro. Iya. Ko wenni wi addoakki, meloki lao sikolangngi, berdoaki. Insya Allah. Seterusnya, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Magiro na makanja sipa'na Nabitta? Ternyata, Bapak yang hadir, alena sendiri Nabitta makkeda, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Iya naseng Puang Allah Ta'ala mampika, pakkampi kaminang makanja ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Apa maksudnya ini? Masukkan anakta di madrasah. Siapa yang ingin dibimbing anaknya oleh Allah, masukkan di madrasah, masukkan di pesantren. Kita ini madrasah perlu bangga, Bapak Ibu yang hadir. Saya sering sampaikan anak-anak di sekolah, Pak. Makkedena, iya tu sebenarnya ini lebih banyak ki peluang mendapat pekerjaan dibanding orang-orang yang sekolah bukan di madrasah. Iya. Kegeno makkeda, ya ko maccaki mabbarasanji jama-jama manemmu ya tu. Ya apa tu mau mau, iya pa nasengi, aga senna jama-jamang, iya ko tami pegawai negeri, pegawai sara mato iya ro. Itu malah pegawai sara diga pensiunna. Ko maccaki mabbarasanji, oh, podangnge nai. Ya ko maccani nak mabbarasanji, macca toni imang, macca toni mangaji, macca toni mappidato, macca toni mabbasara, ai, insya Allah, dena mu pokokna nasappa kita we. Maderri were contoh akkeda iya anak, dena paja ka nasappa te. Ya ko makkeda te ko madrasah diga jama-jamanna tauwe, ai, engka ka najinna jama-jamangnge. Pammasena barakka'na madrasah. Baka upodangngi narekko engka anak-anakta ibabba-babba ko gurue. Apa iyo ita makkukkuewe lagi viral, Ibu Bapak sekalian. Iya. Banyak sekali di TikTok itu memberikan contoh gambaran. Iya, dena gaga guru melo murusu ana'e. Iya, dia toh mengajar saja, lagi tidak sudah menghilangkan namanya rasa mendidik. Oke, Pak. Apa engkaro kejadian tentu kita maneng. Itu siko iya, iya kongka anakta Bapak Ibu yang hadir babba ko gurue. Pada nange naseng alena, Pak, wakili camat. Aja tappa mallaporo ko polisie. Akkutanangngi jolo magi ne babba anakta. Iya ko makkeda mappeloi, we, ala motu deceng, apa de tu wite kasi tababba mui. Iya, sama saya di pesantren, Pak, dulu, waktu saya kepala sekolah di pesantren As-Salman, upoda memang ni gurue makkeda ko tapatame anak tokkoe, lanro masepe mambai. Iya, saya kasih tahu begitu. Makkeda ro ibu aga ya selanro masepe, adaku engka anak tama koe baja metto naringi tau e baja. Ina dini cellaki dina lempu. Jadi obabba tu anakta, nappani kokkoe pesantren ibu, tania tu anakta obabba. Kelebi ko iyaseng kerka, iya kokkoe pesantrengnge anakku, lisu peti lo bolata nappa anakta. Makkeda emma'na, nyawana bang mutoroangnga ustaz. Wai, laku cocok nitu. Iyaro ko pesantrengnge maddupa-dupa, pe mega to matoa nasengngi bengkele pesantrengnge. Nonro tona maddupa-dupang anak koro, engka diga calagana. We, rejji pe pattuju. Oh, podangngi anggota laku terre calaga nappa madde iya. Engka to diga lampunna, Pak, de nakkita. Wah, rejji pa. Engka to diga banna, isoro, isoro, callolo. Mage dakku diga banna, terre banna pallisu. Jadi saya Bapak yang hadir tabe, termasuk saya itu sering mabbabba di pesantren. Tapi alhamdulillah, saya 11 tahun kepala sekolah dan hampir 11 tahun mabbabba, sampai hari ini tidak ada orang tua yang sempat keberatan di pesantren. Magi anggota mabbabba, we, tappa engka tu matoanna nanae, tapi ko cara mabbabba tu. Iya, ripakku mabbabba, alhamdulillah, opo dami di gurue, niga mappa-apel, kede iya ustaz. Iya ko mappa-apel ki aja na jolo murusu iyero bahasa Inggrisna, matematikana, sempajanna jolo mparessa, niga dina sempajang mappamule wenni torongnga. Wah, engkani tama guru kede, engkani ustaz diga massempajangnge. Nappa ka makkatenni babba massu, makkeda mena nae tababba na ustaz aja olo ji. Ana nae mi lo babba e. Makkeda ka magi babba ke naseddi pole masigi ustaz. Oh, oke. Ya, istighfar ki. Saya mabbabba, Pak, ada doa. Bismillahirrahmanirrahim. Nasrun minallah fathun qarib wa basyir mu'minin. Paseppa, pak. Kena wi mapeddi ustaz, mapeddi memang tu nak. Iya. Sekalinna pura manengngi babba iyawe, istirahat i tauwe, engka santri tama okko ruangekku. Wih, magi tu nak, naseng metoka babba. Hi. Mana engka oro lari ni, tak bulu dewi sekali de ustaz barakkana. Oke pale. Ubabba topa. Tapi alhamdulillah, de gaga, nasaba upola memang ni to matoanna nanae, makkeda ko tama na tokko lanro massepe mambai. Ya poko simpe mubawangnga, kalau werru-werru mi nallempu. Tapi yoko baja bessi mubawangnga, upola memang ni na de lo callaki, de tu nallempu. Ah, ini semua bos sekalian. Makanya itu di guru e, de naso di ko ciddi mi jurusu ipake, Pak Guru, Pak. Iya, mega pa jurusu ipake. Termasuk intinya apa? Doakan terus anak-anak kita. Jangan ki bilang, "Ai, tania toji ya jajiangngi, anakna tomi tauwe." Oh, tidak boleh begitu, Pak. Kalau nanti sampai dia besar, terus dia paham dengan agama, massempajangngi, mellodongngi, "Rabbighfirli wali walidayya," saya yakin lolongeng toi gurue. Walaupun doanya, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Itu kan rabbayani, Rabbighfirli, taddampengka Puang, Rabbighfirli wali walidayya, duae pajajiakku Puang, termasuk di situ guru. Kalau orang Arab mengatakan waladun saleh yad'u lahu, waladun itu kalau orang Arab, biar bukan anak biologisnya, masuk bagian daripada waladun. Ya, jadi ko melodang ero anak guru tenonange, Rabbighfirli wali wali, insya Allah lolongeng tokki di gurue. Dan itu insya Allah, yako mabbarakka mappagguruki, de napajani ngerrangi anak-anak, Pak. Saya waktu mendampingi jamaah haji ke Tanah Suci tahun 2015. Ya, alhamdulillah. Barakka namo madrasah ero, Pak Kandep, empat kali sudah mendampingi jamaah ke Tanah Suci, tiga kali anugerah, anu gratis. Alhamdulillah. Begitu anak-anak tahu saya kalau ada ka di Makkah, engka maneng ero nanae lo duppai karo. Anak-anak alumni pesantren lanjut di Mesir. Weh, engka gurutta naseng, niga tu? Iya je gurutta. Ya biasa tababba aga, biasa wakku, ke kemani pura babba. Alhamdulillah, barakkana babba. Artinya apa? Saya baca dalam tafsir bismillah. Nigi-nigi pagau anu seddi gau madeceng, nabacamui bismillah, maka tidak dirugikan dirinya dan tidak dirugikan orang lain. Barakkana bismillah. Jadi, iko to mabbabba minimal bismillah. Tapi iyako engka mabbabba de na bismillah, seta tu newa siba. Iyatu na menterri macella matanna, leni na bampungi. Tapi coba gare ko bismillah ki, insya Allah ipakanja tu. Anda tidak rugi, Bapak yang hadir. Jadi saya ingatkan sini tomatoa malebbi kengke hadere, bahwa iya tu madrasae, iya ko engka seumpamanya anakta tame babba-babba, akkutanaki jolo, magini babba, iya ko tasedding mito makkeda, "Iya, anakku meto salai," pupui, gerusui. Wih, engka to ka caritanna anggotae, babba ya anakna. Weh, tappa engka ambo'na makkatenni bangkung lampe. Magi le babba ananae, nasengaga ja anakta de naperhatikangngi. Pekko yaseng makkeda, masa le ipulangi makkeda, 5 tambah 5. Manengka makkeda, 10, aga 5 tambah 5 makkeda 9. Makkeda ambo'na, siaga memang je ko 5 tambah 5. Makkeda 10, makkeda, sisala ciddi mani tu. Iya, naseng ko mabbalu lambace ka sisala 100 wa bari abbang mani. Makkeda gurue, tania lambace balu, iye tambah-tambah, iye pak e. Ternyata namo indo'na de, embo'na pa de toga pallisengenna. Ah, ini penting. Jadi, iya kongka anakta ibabba, akkutanangngi jolo. Bahkan saya yakin di pesantren itu, mabbabbana bawa panritae, babbana ba gurutta, saya yakin itu bawa berkah. Sampai engka sibakku, Pak, ya kalau massikola biasa terlambat nih. Maderri tama pi kelas e napake jajunna. Depa nadde tauwe madde memang ni. Wih, manci kepala desa, Pak. Heran maneng anggota e. Ih, ustaz maneng ka manci kepala desa ro. Makkeda ka, aseng marepa babbako gurutta, barakka'na iyaro. Itu. Jadi itu yasengnge babba panrita, babba barakka. Harun Ar-Rasyid sampai babbai, nakenna matanna, buta matanya, Bapak Ibu yang hadir. Keberatan manengngi to mata bali bolana. He, magi de mulao keberatan ko sikolangnge. Makkeda orang tuana Bapak Haruna Rasyid ini, ulama ini, he, de na mungkin de gaga barakka natarongi gurutta iya anakku. Apa yang terjadi, Bapak sekalian? Sekarang jadi ulama, bahkan dia sudah ini. Iya. Ulama. Jadi, iya makkukkuewe, tabe maraja kepada semua yang hadir, anakta talai sara, patamai madrasae, makkotoro madrasae, iyatu madrasae tidak jauh beda dengan mobil, maga otoe, iya otoe, Pak, iya ko makanja i sapiri'na, na makanja to otona, sappa tu kulurengnge. Iya nengka oto makanja, makanja to sapiri'na. Sappa je, palo tukku ya matti massikola. Iya nengka oto lalo melo amparita lawite keda i paccecera sapiri'na i. Le giling makkeke, ke melo ndi ke de. Mage utajeng ero make bessa. Apalagi makkukkuewe megani oto, Pak. Namo masoli otoe, yakko makanja mette sapiri'na, de napikkiriki te hargana, Pak. Bayangkan, Pak sekalian. Anak dari Kendari datang di pesantren kita. Anak dari Polman, Makassar, Palu datang di pesantren kita untuk menuntut ilmu. Luar biasa. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi engka hadire, saya minta maaf kalau tidak setermasuk yang kami sampaikan ini. Saya yakin dan percaya, insya Allah madrasah itu akan lebih baik. Bukan hanya dunia, tapi sampai di akhirat nanti, insya Allah, anak-anak yang dari madrasah, iya maneng ro matu mancaji nassabari natama tomatoanna tama suruga, nennia guru-gurunna, insya Allah. Demikian saya sampaikan, waktu masuk asar, saya minta maaf sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.